nggak pakai daun, saya ikat dua kali ya. Iya, iya, iya. 35, 35 jeung 22. 77, 57. Itu dua-dua nggak pakai kacang? Iya. Satu pakai telur?